Ekalesia e Mikisi Samoa, e pele oe i le lotu. O maia se i kākou momoli laau i Fogaa. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia faatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Ua e tai fofo i uta, malo afua ua maua, le Atua ua faafetai tele, ua sapaia faatua eleele, le laulau sasaa o le faiva, le soifua lea ua mataina, ua tini pao le uto, malo tausala. Aue, aua lava ne ia te i matou i o vae, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Malo o le masuisui, le faatoatoa i le galuega, o lea ua toe nei o se aga, taunuu tā moomooga, i le faitauga o le 2000, le 2000 tausaga o le alofa, Samoa se i sisia e ia, le fua o le saolotoga. Aue, aua lava ne ia te i matou i o vae, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Aua lava ne ia te i matou i o vae, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, aua o oe o le tupu o tupu, le mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga. Amen. Se ua fia siva ni pastor. Wa pe a ka fifi ka ke siva ko le pe ka ke le a ke le malili e ko le ma ke air condition so. E vi ele tu nei vea fi pasa. Maanaia pe afai le kua i ali. E Ia, e faatalofa atu ia te oe Samoa i lenei itula o le afiafi, aemaise foi lau faasausauga, tapuaiga, ia o maua nei ma le susuga i le Toeaina, avea lou leo e fai ma sui o i maua, susuga ia Leatinuu. Ia lea foi ua toe vaavaai mai, silasila maimoa mai i le toeaina nei, ia e lelei lava lana saasaa. A, lona uiga, e lelei lava le alii. Ia ae avea lou leo e fai ma sui o i maua, faatalofa atu ai i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Glory, hallelujah. Ia, e i ai le talitonuga ma le manatu o lea ua maea foi taligasua o le afiafi, ma foi faigalotu, ia aemaise foi tapuaiga i le Atua, aua foi se faafetai mo i tatou i lenei aso i lana puipuiga ma lana faamalologa ia te i tatou. Amene. Ia, e faatalofa atu i le aufaigaluega a le Atua mo latou faletua, au Sa Levi i so o se fatafaitaulaga o lo o mafai ona maua mai ai lenei polokalame, polokalame masani a le Laoai a le Tupu. Ia le Atua. Faatalofa atu foi ia te oe Samoa i lau faasausauga tupu ma tamalii, mai mauga tetele seia oo foi i mauga iti. Ia tuaa sinasina o si o tatou atunuu o lo o tapuai pea i maota ma laoa, malo le onosai, malo le tauatai, malo le nofo tatalo mo fanau a o feagai i aoaoga. Faatalofa atu foi i paaga masani a le a le Global TV. Ia, aemaise lava se uso, se tuafafine, po o fea lava e maua mai ai lenei polokalame, ia e faafeiloai atu le polokalame o le Laoai o le Tupu ia te oe i lenei itula o le afiafi. Ia, ae so o se mea tatou te faia, e muamua lava ona tatou o i le Atua, e ave ia te Ia le faasagi ma le faapolo, ia aua foi galuega sa feagai ma lenei aso, ia aemaise le tatou polokalame o le a amata. Ia lau susuga le atunuu, ia pe i ai se mea e te fia saunoa ai, a leai, ia amata ia tatou i se tatalo ma le ava ma le faaaloalo. Ia, o le a tatou amata i se tatalo. Amen. Ieova e le Atua o le matou Tama. Faafetai Tama. Matou te vivii atu lava i lau afio i lenei itula o le aso. Faafetai. Matou vaaia le moumou malie atu o le malamalama o lenei aso lo matou Atua. Ia ua aga mai foi le pouliuli ma le poisa lo matou Atua. Ia o mea lava ia o lo o faamanatu mai i o matou tagata. Amen. O lo o soifua oe lo matou Atua. Aua e leai se poto, e leai se vave, e leai se tagata e mafai ona ia feliuaina Amen. le malamalama i le pouliuli seia vagana lau afio lo matou Atua. Lea matou te alagaina atu ai le viiga o le faafetai ma le faamanu i lau afio. Amen. E ala lea i lau tausiga ma lau puipuiga i lo matou ola. Amen. Tama e leai lava se mea o ia i matou, matou te avatu lea e taui ai le tele o lou alofa ma lou agalelei i o matou tagata. Pau lava lea, ua na o se leo o lo o i totonu i o matou tagata lo matou Atua, matou te faatinoina atu ai sa matou faafetai i lenei afiafi. Aleluia. Tama, faafetai, faafetai, faafetai. Faafetai i mea uma ua e tapena ma e saunia mo i matou. Faafetai i lo matou ola ma le manava. Faafetai i mea uma, aua o mea uma lava o la Ieova ia lo matou Atua. Tama e le lava foi a matou upu e laeiauina ai le maualuga, le lautele, le loloto o lou alofa. Ae tau ia ona matou faapea atu i le afiafi lenei Tama, faafetai i lou manatu mai ia te i matou. E ui lava ona o matou agasala, e ui lava ina mumu ulaula a matou amio leaga ma matou agasala i ou luma, o oe lava o le Atua e tele lou alofa. O oe o le Atua e mutimuti vale lou alofa i o matou tagata. Tama, faafetai. Ia faafetai o lenei avanoa lelei ua e tapena ma e saunia mo i maua ma lau auauna. Ia, ma te omai ai e faataunuu lenei polokalame, aemaise o le faaiuga ia o polokalame a le Global Kingdom TV Channel i lenei afiafi i lo matou Atua. Faafetai Tama. Tama, afio maia oe, fetalai oe Agaga Paia i le afiafi lenei. Aua matou te le mafaia o se mea, matou te le iloa o se mea, matou te vaivai foi i lo matou Atua, aua o i matou o tagata. Le ala lea ua muamua ai ona ma tatalo ma valaau i lau afio, Agaga Paia, afio maia oe. Amen. I fetalai oe e molioo lau upu i ai o finagalo ma loto, aemaise o lau Ekalesia Kerisiano nei afiafi o matou. Amen. Atua. Sili o ia mea uma Tama, o lou Agaga Paia lea. Liligi mai lou Agaga Paia i luga o i maua ma lau auauna. Le Agaga Paia lea o lo o i ai le pule ma le mana. Yes. Matou te mafaia ai i o mea uma i le afiafi lenei lo matou Atua. Tama ua ma tatalo, ia fetalai pea oe Agaga Paia. A ia natia lava le tagata i lalo ifo o le tafue o lou satauro i le afiafi lenei, ae aliali pea o lau afio i mea uma. Ia, faamanuia mai lau afio ia i maua lenei afiafi i lo matou Atua. Ia, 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 ina se agaga mo lou malo ae sili ona faamalosia ai le tino o Keriso. A maea lenei mataupu, lenei faasoa ma lenei lauga lenei afiafi, Ia ma faapea ifo lava, Yes. oi maua o auauna e le aoga. Amene. Ae foi atu mea uma i lau afio ina ia viia ma viia ma viia ma viia ai o lau afio e Faafetai le faavavau. Atua. I lou suafa paia, i lou suafa mamalu, i lou, o lou suafa silisili ese, o lou suafa o lo o i ai le alofa ma le alofa Amen. mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Yes. Keriso. Ua ma tatalo ma valaau atu ai i Hallelujah. lenei afiafi. Amene. Ma amene. Ma amene. Hallelujah. Glory, hallelujah. Amen. Praise your mighty and your holy name. Faafetai, Father. faafetai o le, o le agaga lava lea. Ia le Atua nei Le afiafi. agaga lava lea i lenei afiafi o le faafetai i le Atua. Faafetai i Praise the upu Lord. faalaeiau sa Glory. faalaeiauina ai lona alofa le atunuu, malo, malo Ia le le fai o Atua. faiva, ou te Ia le iloa Atua, Pastor. ma e mautinoa foi o lo o faafofoga i le taulaga lea ua uma ona sii Ia le atu ia Atua. te ia. Ah. Foi le viiga i le Ae Atua nei o afiafi, lenei Pastor. itula afiafi, ia ou te manatu o le a tao sao loa i le tatou mataupu. Ia, Ah. ia le Atua. Praise Ia the mo Lord. lou silafia Samoa, e pei ona masani ai ona tatou talanoa i le tatou tusi faitau. Ia le O le Atua. tatou tusi faitau sa tatou faitauina o le, o le lua o le tupu. Ae i le aso lenei, ona o tapenapenaga foi auā aso maliu, Yes. ua i ai le manatu i le faatonu o le a tatou sui se polokalame i lenei afiafi. Ia, ia le Amene. Atua. O le a, a o tapenapena foi auā le polokalame, auā le maliu ma le toe tu manumalo o Iesu Keriso Glory, mo i hallelujah. tatou. A, o lea la o le a sui ai le tatou mataupu i lenei afiafi. Afai o i ai lau Tusi Paia, ia, sue ae lau Tusi Paia e kasi lava le tatou fuaiupu lea e fai ai le faamalosi. A, tasi lava o le Evagelia a Ioane o lona mataupu e tolu. Evagelia a Ioane o lona mataupu e tolu, e tasi lava le fuaiupu tatou te faamalosi ai i le aso lenei. O le, o le fuaiupu e 16 ua tatou masani ai. Masalo e leai se isi e le o iloa le au Kerisiano le fuaiupu lea. A, Ia. leaga o le mafuaaga lea o mea uma. O le mafuaaga lea o mea uma, ma o le, o se faatumutumuga foi lea o le, o le alofa o le Atua ia oe ma au. Amene. Praise the Lord. Amene. Ia, o le tasi le mataupu, ae e i ai ni vaega ia tatou te fia talanoa ai i le mataupu lea, i le fuaiupu lea. E i ai ni vaega ia tatou te fia talanoa ai. Muamua. Praise the Lord. Tatou te fia talanoa, oi tatou faitau muamua a le atunuu. Ia, E manaia le faitau muamua. Tasi lava le fuaiupu. Ia, Mataupu e tolu fuaiupu e 16, tatou faitau faatasi i ai. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Amene. Fai mai le faitau, Auā ua faapea lava ona alofa. Ia. Lona uiga, i le fuaiupu lea tasi, lea ua faamuamua mai le alofa. Amene. Ae fai mai le isi, fai, le isi mea o le fuaiupu lea, Auā ua faapea lava ona alofa mai o ia i le lalolagi, ua ia auina, a, auina mai ai. Lona uiga, o le upu lona lua tatou te talanoa i le afiafi nei, o le auina, po o le tuuina mai. Amene. Leaga o le upu lea, o le faigata ia ona faatino. A, a lau susuga, se faifeau ia nei afiafi le atunuu. Leaga o lea o le a fai lava ma toeaina, ia, lau susuga i le faifeau, a, i lenei afiafi, ta talatalanoa ai. Ae ou te manatu o le upu lea lona lua tatou te fia talanoa ai, o le a? O le auina. A e faitau ane ai le Isaia lea foi sa e taua i le taimi ua muamua, Pastor. Mai, ua auina mai, fai mai, e auina mo outou le atalii. A, mataulia o le, o le, o le verse lona lua na o le faitau na ia Isaia. A, auina. Lona uiga, o le auina ia i tatou, o se upu e faigata ona faatino i le tele o taimi. E ui lava ua tatou i totonu o le lio lea, po o, po o totonu o le faaolataga lea, ae E tele ina finau o tatou mafaufau i le uiga o le upu lea, avatu. Ia. A, avatu, e faamasino ai lou mafaufau pe e te faaolaina po o le tagata e fesili lava le mafaufau. A, aisea leaga e faigata ona faatino le avatu. Auina. Ae sa faigata i le Atua. Sole. Fai mai le faitau, auā ua faapea lava lona alofa. Ua sili atu le alofa o le Atua iā oe ma au i lona atalii. Amene. Amene. Ia, ona fai mai laia o le isi upu lea e te fia tilotilo i ai, ina ia le fano se tasi e faatuatua. Praise the Lord. Faatuatua ia te ia. O le tolu ngā upu. Ia, ia le Atua. Aua o le faatuatua, o, e i ai galuega e fai a le faatuatua. Ia, ia le Atua. Alaga e le faapea faatuatua ae nofonofo. Ia, ia, ia. Tusa o le faatuatua nofonofo la lea, a Pastor. Ia, ia. O le upu lona fa ou te fia talanoa ai i le afiafi nei, ma te talanoa ai ma le auauna nei, a ia maua e ia le ola e faavavau. A, tusa o le stand out a le ola e faavavau. Amene. O le ola e faavavau, lea ua tatou talanoa i le Malo o le Atua. Leaga o i ina lea e i ai le tofi mo i tatou ia ua filifilia. Amene. Ae tatou te oo lava i ai. Amene. I ai le Atua i lenei afiafi. Pei la a tilotilo i ai Pastor, e, e faapea, e pei o le, pei o le tala lea, o le fuaiupu lea, pei o le, po o le mataupu foi lea Pastor, o le mataupu atoa lava pe a tatou malamalama ai. Mataulia o le mataupu e uiga ia Nikotemo ma Iesu. Amene. Lea na fesili le a, pe faafefea ona fanau faalua le tagata ua matua. Ae o le fuaiupu lea na ou aumaia, ona o le vaitau o lo o tatou i ai i le taimi lenei. E talafeuga ma le galuega lea na tapena i ai le atalii o le Atua e mo i tatou. Amene. Fai mai la, o le, o le fuaiupu lea, pei o se, pei o se ataata foi lele, e, pei o se ataata o se ata o lo o faataatia mai, a, i le feliuaiga o le, o le tagata faaleagaga. A, o le, o le fuaiupu lea, e pei o le, pei o se ataata mai o se ata foi lele i le feliuaiga o le tagata e faaleagaga. Amene. Praise the Lord. Amene. Ia le Atua. Ia, o lea e tatou te talanoa i le tagata. Amene. Ia le Atua. O le, o le uiga o le tala pei o se ata, a tatou vaai nei i se tagata tusi ata, a Pastor? Ia. E, a tusi e tagata se ata, ua iloa i lona mafaufau le ata. A, ua uma le ata i lona mafaufau. A o tatou ia e matamata i le ata, tatou te le iloa. Aisea? Aua foi e le o i o tatou mafaufau le ata. Ia. A o le tagata lea e tusia le ata, ua uma i lona mafaufau ona tusi le ata. A o tusi la e le tagata lea e tusi ata le ata, e fiu lou mafaufau e faavasega. Aisea? Leaga e te le o iloa le ata. E le ke akai, pastor. Ae, a la ua iloa e tagata tusi ata. Ua uma, ua uma lona mafaufau. Pei la e, a e vaavaai nei i ai, se faapea uma le galuega lea e fai e le Atua. A, pei o se ata foi lele la e tusi mai e le Atua. Ina ia, ina ia taunuu. O le a le mea e taunuu? O le ola e faavavau. O le ata atoa a le Atua na faaaoga ai upu ia. A, o le alofa, o le auina, o le faatuatua, se i maua ai le ata o le a? O le ola e faavavau. Amene. O lona uiga, e pei e foliga faapena, o lo o talanoa i le alofa le faatuaoia o le Atua. Lea la ua tatou amata i le alofa. Lau susuga faifeau. Lea la o le a tatou amata i le a? I le alofa. E i ai se mea e te fia pai ai i le vaega lea ae ta te le i o? Lau susuga Pastor. Ia. Amen. Faafetai Pastor. O le upu lea o le alofa i i. Ia. Lea tautala i i. O le o le a foi, o le o le centerpiece lea o le message a, Amene. a Iesu Keriso. A, aisea, leaga o le, o le upu lea o le alofa, a, o le Ia. fatu lea o, o le message a, a Iesu Keriso. Ma o le fatu foi lea o le Atua. A, Amen. Manatua na fanau mai Iesu, na fanau mai lalo o le Tulafono. Taimi o le Tulafono. Amen. Na taumafai la ina ua amata la le talaiga a Iesu, sa taumafai Iesu e mogomogo atu le upu lea i totonu o tagata Iutaia. Amen. A. Amen. Aisea? Leaga o la e tausi e Iutaia le Tulafono foi lea na aumai ia Mose. A. Na manatua o le Tulafono, e le ola ai se isi Tulafono. O le Tulafono e oti ai oe lea e te maimoa mai. Ma maua foi le faasoa atu. O le taimi ia ta te solia ai le Tulafono, o le taimi lava lena e maua ai ma le taaiuga. Amene. E tau ai ai taua e tagata i maa. I le Tulafono lea. I le Tulafono lea. A le uiga ua ala ai ona ou mei laitiiti i tua, se i tau aumai ai se vaega foi lele, foi lele i le upu lea o le alofa. Amen. A, lea ua aumai i lea, manatua Ioane lea o Ioane o le soopele o Iesu Keriso. Ia. A, ae vaavaai foi la i tusitusiga a Ioane, e ese lava le tusitusiga a Ioane mai ia Mataio, Mareko, Luka. Luka. E ese. Faafefea ona e talitonu i lau tala lea e fai atu? Ae tusitusiga a le auliga e toatolu, e amata mai latou tusitusiga i le gafa. Amen. A, a o le tusitusiga a Ioane lea, na oso ai Ioane i tua i le, i le, i le amataga. Amen. Fai mai sa i le amataga le logou. Le logou. O le Atua foi o le logou. E ese ai lava tusitusiga a Ioane. Oo foi la le taimi ua uma tusitusiga a Ioane i le mataupu lea, Tusi mulimuli pe 28, le chapter a, 28 o le tusi a Ioane. La i ai le isi upu manaia lava ke, ke maua i tua i ina. E le i kusia e se Mataio, e le i kusia e se Mareko, e le i kusia e se Luka. Ia. Upu na e faapea mai, ana tusia foi nei mea uma i ni tusi. E le ofi ai le, e le ofi i le lalolagi nei, e le ofi foi i ni tusi. A, o lona uiga, o le, o le Afioga Paia a le Atua ma mea ia na tusitusi e le au aposetolo, ma soo o Iesu, pei ua na o se vaega. A, e le o i ai se atoatoa atoa, uiga e i ai mea e le misi. A, e te iloa i upu ia Ioane lea, Ioane lea, manatua Ioane lea o le, o le cousin o, i le tino lenei o Iesu. Cousin o Iesu, ia. Ia, Ioane lea le, foi lea le soopele. A, o Ioane lea, o le fanau e toalua a le tamaloa foi lele o Sepetaio. A, Amen. Ia, ia, Ioane lea. A, ae vaavaai la i le, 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 le tusi le, le a se i tau faasoa atu pea i le tusi Amen. upu ia. Amen. A, manatua, na agasala le uluai tagata pei o le mea lea na ma faasoa muamua atu ai nei ma le uso ia Sio, i tua i le Kenese e 3 fuaiupu 15. A, Amen. lea la na i ai le folafolaga muamua o le faaolataga. E fanau mai le o le fanau o le fafine lea, na te tuuimomomo lou ulu. Amen. A o lau fanau, na te tuuimomomo le mulivae. Mulivae. A. O i la tatou e atagia mai ai, foi lele, i le, i le season nei ua tatou i ai, o i tatou te iloa ai le alofa o le Atua i lana tagata na fai. A, na ona faaletonu ai i le amataga ua agasala oso mai loa ma le Atua, tapena. Ae a faitau le Afioga Paia a le Atua, e le i tei le Atua i le mea lea. Pe a tatou faitau i le Tusi a Peteru, a, fai mai na silafia e le Atua mea uma ae le i faavaeina. Amene. A le toto o le, a, o le tamai mamoe. A, Ia. toto o Iesu Keriso pei o le toto o le tamai mamoe. Amen. A, se uma ou tago atu e atu le, le Peteru le i, a, le i le mau lea. Fai mai pei o le toto o le tamai mamoe. A, na silafia e ia ae le i faavaeina le lalolagi nei. Na, ina ua agasala la ia Atamu ma Eva, a, pe na ulufale mai le, le agasala i le, i le territory o le lalolagi ma enter i totonu o le tino o le tagata. A, Amen. ma manumaloina ia senses o le tagata, a, ma nofo ai, afio ese le Atua Paia, ia ae control loa e Satani, a, ia senses ia e lima o le tagata, ia even the whole body. Amen. A, ae e vaai la i ai, tusa la i le, i le upu lea le mau lea ua fai mai ai Ioane i i, a, a tilotilo i ai, o ai, o, o, o tagata ia na, lea na, a, o tagata ia lea na tupuga mai le tribe lea e sau lea na fanau mai Iesu. Le whanau mai le tama. A, Amen. Nga sau le tribe foi lele o le tagata igoa ia Setu. A, Amen. Se i sau ai nga ia Setu, se i oo mai ia Noa, oso mai ia Semu. Ia. A, sau ai ia Semu, sau mai e oo mai ia Aperamo. A, ia Aperamo i lona akalii o Isaako. A, sau le, le oso ia Esau i le isi akalii o, a, o Isaako ae oso mai ai ia ai? Ia Iakopo. Ia Iakopo. A, sau ai lea ia Iakopo, fai le fanau toasefulu a Iakopo, oso mai loa ia Iuta. A, ia Iuta la lena lea na sau kupuga mai ai Tavita. Ia Tavita la lena lea na sau ai le gafa sau a se i oo mai le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Amene. Ae tilotilo la i le gafa mai ai i tua mai le amataga seia oo mai le aso nei, lea e te maimoa mai ai ma ma faasoa atu. A, e le o tatou, tatou te le, tatou te le, e leai ma so tatou piitaga i le tribe lea. Amen. A, le tribe lea sa Eperu. A, lea sau tupuga uma mai ia tagata ia. A lea ua oso mai le mau lea, e ese mai le manaia o le mau ia te au. Pei foi ona fakatufa atu ia pasta. A, le upu lea o le alofa. Amen. A, leaga o le upu lea, lea, lea e faaaoga totonu ai ia, ia le ministry lea, a, ma le, ma le, ma le, le a foi le, le talaiga a Iesu. Amen. A, o le, o le upu lea e oga totonu ai. A, Amen. leaga lea na fesili ai isi tagata ia Iesu, o fea le, po, fea le poloaiga lea i totonu o le Tulafono e sili? A, o fea le poloaiga lea i totonu o le Tulafono e sili? Ia la ua toe iloa Samoa ua faafia sefulu ona e faalogo i ai. A, o le afiafi lenei, o le afiafi o le toe faamanatu atu ia oe Kerisiano. Amen. Amen. A ua loa ina e malamalama i ai. Ua leva na e faalogo i ai. A, le iloa le isi po ua ova ma le 30 tausaga talu ona faaolaina. A, na faalogo ai i le upu lea. A, Amen. Ae pei e foliga mai mo tatou uma, e tatau ona ola le upu lea i totonu o tatou. Le upu lea o le alofa. A, o le a le tali a Iesu? Ia e alofa atu i le Alii lou Atua, a, ma lou tino atoa, ma lou malosi atoa, ma lou agaga atoa. A, lua, ia e alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. Love yourself. Love your neighbors as yourself. A, a le muamua fai mai, love the Lord your God with all your heart, your mind, your soul and your strength. Secondly, love your neighbors as yourself. A, o Tulafono ia e lua e autū uma i ai le a? A, o poloaiga ia e lua e autū uma i ai le Tulafono. Amen. O le a le, le a le upu lea na te afifi ai le Tulafono? O le upu lea o le alofa. Amen. A, o le alofa. Le fai mai o le, o le taunuuga, a, pe fai mai ia Roma ma Kalatia, o le taunuuga o le Tulafono, o ai? O Keriso. Keriso. A, Amen. O le Tulafono, o le taitaitama, a, seia oo ia Keriso Iesu. Amen. A, lea la ua e faalogo ai, lea ua tusi mai e le cousin Iesu le fasi faitau lea i lana tusi lea, fai mai, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua to who? O le fesili lena ou te fai atua i le afiafi lenei. A, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua ia ai? Amen. Ia oe? Ia au? Ia pastor? No. A, o le a le upu na i tua mai? Ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi uma. Amene. Amene. E leai ma se upu church po o ekalesia o kau mai i Amene. O ai lea ua alofa mai i ai le Atua? O le lalolagi uma. The thousands of generations. A, le afe o aoga tupulaga. Kau ke le iloa pe fia tupulaga le ua. Kau ke le iloa pe koe kasi se aoga tupulaga le koe. A, le ua tatou lata, lata atu i le taimi e faataunuu ai ia, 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 ia fuafuaga a le Atua. Amen. A, ua leva ona tatou i ai i le mea tau o le end times. A, a o le taimi lenei ia te au lava ia, ia te au lava ia pe a ou vaavaai foi lea i mea ia ua tutupu around us, ma le upu a le Atua, ona ou iloaina lea, lea ua tatou i le, ua tatou i i i le mea foi tau o le tip. We at the tip of the end times. Amen. Ua tatou i ai lava i le faatausiusiuga o aso e gata ai. Amen. Faafefea ona tatou faamaonia? Tatou te faamaonia i mea ia lea ua tutupu mai. Tou vaai i le alu o le system, sui atu lea system. Manao lava system a le lalolagi e faalogo uma atu tagata ia latou. A, manao ia taitaiga uma tagata i le system lea e manao ai le lalolagi. Amen. A, ae faafefea oe kerisiano ma tatou? A, mea la lea ia tatou malamalama lelei i ai. I le taimi lea ua, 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 ua tatou i ai nei, pe a tatou, a tilotilo la i le upu lea. Amen. Ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le, I le lalolagi lalolagi. Amene. uma. A, ua fia nei au ngā tupulaga. A, ua kele, kau ke le iloa pe ua fia au ngā tupulaga ua, lea ua, ua, ua pasi atu ma kākou. Kau ke le iloa foi pe koe fia au ngā tupulaga lea i luma. Amen. A. E leai se isi e iloa. Ioe. Ia, Pastor, a. A, o lea ke fua foi lele au ia i, mai ia, ia Aperamo ia tupu o Tavita 14 unga tupulaga. Ka vika le tafeaga i Papelonia 14 unga tupulaga. A, tafeaga i Papelonia ia Iesu Keriso 14 unga tupulaga. Mai ia Keriso la at the end times. Kau ke, lea la kau ke leo iloa, le pogisa ia kakou, pe koe fia la generation le koe. Amen. A, ae a o sign ma mea ia ua kakou vaai lea ua tutupu around us ma le lalolagi, o i kau ke iloa, we are so close to the end of the age. Amen. A, pei o le mea nga, a o le, a o le mea ia ta'u o le, o le, o, o, o aso e gata ai, nga amaka mai a le aso Pentekoso. Amen. That's the beginning of end times. Amen. Pe a kako faikau lelei e le afioga paia a le Atua. A, la e fai mai ia, la e moli, la e koe mention ai e Peteru ina. A, upu ai, upu ai Ioelu. Fa mai o aso e gata ai, ou te liligi ifo ai lou agaga i luga o tagata uma. A, i luga o au perofeta. A, ona perofeta mai lea o latou, a, i lou igoa. A, perofeta tane, perofeta fafine. O le a le taimi na kupu ai le mea na, na kupu i le aso Pentekoso. A, nga, nga liligi ifo ai le Agaga Paia. A, ae vaavaai i le alofa o le Atua. E le na o tagata Iutaia na liligi ifo ai le, le, le Agaga Paia. A, o e manatua e iloa se isi mea na liligi mai le Agaga Paia o le Atua i nuu ese. O fea? O e manatua le mea na, na liligi ifo e le Atua i Ierusalema i lona nuu. A ua iloa le mea na liligi ifo e le Atua mo tagata o nuu ese, o le mea tau o Kaisaraia. Amene. Sa i ai le, le tagata foi lele faikaulaga lea sa i ai. Lea na tuli ai e le Atua ia, ia Peteru. Ia. A, alu i o i le tamālo ngo ia Konelio o le Roma. Ia. A, o le a le mea na tupu i ina? Na liligi ai foi le Agaga Paia. Amene. A, o ai tagata na? O tagata o nuu ese e i ai oe lea e te maimoa mai, ia ma maua ma pastor. A, ua vaai la i le alofa o le Atua. E le faapea na liligi ifo na le aualii ia. E na liligi mai foi ia tatou. Amen. Pe la o i la tatou te iloa ai, e le afo, e le faapiko le alofa o le Atua. Yes. A, na o Isaraelu ma lona nuu filifilia, leai. A, o i tatou te iloa ai le, le Atua lea tatou te auauna i ai, e le alofa foi le Atua ia tatou. A, e pei ona fai mai ia le Afioga Paia a le Atua, na o, na o Iutaia e Atua i le Atua. Leai e Atua ai foi ma tatou o nuu ese. Nuu ese. Amene. Amene. E la le, o le manaia o le upu lea ua aumai e pastor foi le, lea ua amata atu ai au Amene. ia faapea. Amene. Le mea la lea e tau o le alofa. O le alofa. Ah. Alofa i lalolagi uma. Ah. Everyone. Including us. E oo i ou fili. E oo i ou fili. Ia, ia, ia. O le mea foi lena lea e manao ai le Atua ia oe ma au. Ia, viia le Atua. I le gaga a le, a le Malo o le Atua. Fai mai, alofa i ou fili. Ia. E le malamalama ai tatou tagata foi ia e le o malamalama i le Tusi Paia. Aisea? Leaga o le gaga lena a le Malo lea tatou te talanoa ai. Alofa i ou fili, fai mai a ita mai, alofa i ai. E le make sense ia latou e le o malamalama ai. O le fuaiupu lea, Pastor, fuaiupu lea e 3 o lona, o le, i le, i le 3 lea Ioane fuaiupu 16. Ou te taua le fuaiupu lea o le pinnacle o le fuaiupu uma ia i le Tusi Paia. Ei. O le aofai, a e tilotilo ane i le Tusi Paia, i te ua e alu atu i le fale amata ona faitau lava e oo atu taeao ua maua. E 31,000 verses le Tusi Paia. 31,000 verses le i le Tusi Paia. Ae o le faitau lea, Ioane, is the most popular single verse i le Tusi Paia atoa. Aisea? Ah, leaga it's about us. Ma le a, ma le alofa o le Atua. Amene. A tatou tilotilo nei i ai, Pastor, e le i, e le i faatali le Atua se i turn atu tagata ia te ia. A, e le i faatali le Atua. Na straight away lava fai mai le Atua ina ua agasala le tagata. Fai mai, o le fafine lea na, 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 na tupu ai le faaletonu, e fanau mai ai le tama. Amen. E le i faatali le Atua foi lele se i liliu atu tagata ia te ia. He did not wait. Aisea? Straight away ia na fai mai le upu a le Atua, o le fafine lena lea na, lea na, lea ua agasala, ua tupu le agasala o oe Satani. Fai mai, e fanau mai ai le tama. A, e tuuimomomoina le a, le ulu o le gata lea. Amene. O lona uiga, straight away lava na deal le Atua ma le a, ma le mea e tupu. Lea ua talanoa i le faaolataga, a Pastor? Lea ua talanoa le faaolataga. E le i faapea na faatali le Atua se i, se i liliu atu tagata. Straight away lava na deal ai lava le Atua ma ai, ma le mea lea na tupu. Ah, pei foi la o tatou, ah, a tupu loa se mea, deal loa. Straight away, ah, leaga a tuu foi lele e faataa, ke iloa le finagalo foi lena o le Atua faapea le Atua, a o tago nei e faataa le mea lea. Ah, e toe tupu mai ai foi se isi mea. A leaga o le Atua, O le Atua e faamaoni, a, o le Atua e, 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 a foi, e poto, o le Atua e lava le silafia. Straight away lava na fai mai le Atua, ia, o le mea lea o le a tupu. O le a tuu atu le tama e soli le ulu o le gata lea, ae o le taimi, e le i talanoa ai foi le Atua. A, leaga o le Atua, o mea uma lava e fai e le Atua, e fai le atoatoa o le taimi. Amen. Lea foi na ou faalogo mai o e taua, Pastor. Ia. I le lua faamalosi, a o mea uma e fai e le Atua, e fai i le atoatoa o le taimi. Ia. O le alofa la lea tatou te talanoa ai, Pastor. O le alofa lea. Ou te faaigoaina o le auala na fai e le Atua. E i ai le Atua. Ah, E mafai ona ou faapea atu, o le alofa lea, o le auala na faaaoga ai e le Atua lona atalii. Ia. O fea se tama e nofo ma faaaoga lona atalii e totogi ai le agasala a le tagata? Ah, ae le i mafaufau faapea le Atua. Ah, leaga o le Atua, o le taimi sao lava lea. Ia. O le a le mea tatou iloa ai e sao le taimi lea na sau ai le Atua? Faigofie ia. Ia, O le e i ai le Atua. concept, lea tatou te tilotilo i le concept lea na i ai i le taimi lea i le Malo o Roma. Fai mai loa le Atua faapela uma le mea ou te manao ai. Ah, ave lou atalii. Ave lou atalii o le taimi tonu lava lea, ae fia tausaga talu ona amata mai le fetalaiga a le Atua. Ia le Atua. Ah, aumai lava i le Kenese 3, ah, Pastor. Ia, ia. Kenese 3, a lea faatoa faatino. Ia. O le, It's a long, long time. Ia, o le faitau la lea, mai lea taimi e tau mai i le taimi nei o tatou, se ua tatau ona tatou malamalama. Ah, Ua tatau ona fai i ai se tatou se fuafuaga a tatou, ae le na o le faitau. Ah, e le na o le faitau, ae faatino. Leaga lea la tatou faamanatuina le alofa lea o le Atua. Le vaiaso lea, po o le vaiaso lenei, lea la tatou sauni ai. A, o le ala foi lea ua sui ai tatou polokalame ona o le a, ina ia tatou talanoa i le mafuaaga o aso maliu ia. Praise the Lord. Tatou talanoa e faamanatu ai ia te oe Kerisiano lea e maimoa mai ma maua nei. O le galuega lea na fai i luga o le satauro e e le Atalii o le Atua, po o le Atua, a, ona o le alofa ia te oe, le maimoa mai, ona o le alofa foi ia ai, ia i maua. Amene. Ia, e i ai se mea tatou te le i oso ese ma le alofa, Pastor? E i ai se isi mea e te fia pai i ai ta te le i oso ese ai ma le alofa? Pei o le manaia o le, o le, o le upu lea. Ona o ua agasala le tagata. Ia, amen. Pei a foi, koe kiki a ua le pei e link mai foi ia le faasoa lea na Ia. ma ua ma Josio, ia ma le ona o lea ua tatou agai foi lele ia aumai ni mataupu foi lele mo le mo le aso maliu. Mo le aso maliu. Ah, e vaavaai foi la pei ua ua alala ona mafua ona alofa mai o le Atua i le lalolagi ina ua agasala le tagata. Amen. Amen. O le finagalo la o le Atua ia i lau ua ou vaavaai. O le finagalo o le Atua ina ia le fano se tagata e tasi. O, a, o pe fano se agaga se tasi. Ia. A, Ia. a ia maua uma e tagata lea le ola e faavavau. Aisea, leaga o lea ua sila, la ua uma ona tape, o le, a tilotilo i le, le, le mea lea ua tupu i, pei ona ou fai atu, e le i, tai pei o le maliu o Iesu, e le i te i ia, ia, ia le Atua ua, ua happen le mea lea i, na ua agasala i le uluai tagata. Amen. E le, e le i te i ai le Atua. Ua silafia e le Atua ae le i faavaeina le lalolagi. Amen. E faafefea ona faamaonia, leaga lea e tautala ai tua i le, I le Mataio e 25. Amen. A, Ia. A Ia. tapena e le Atua le, le, le Malo. Fai mai na, ina ua faaulufale la ia tagata. A, Amen. Foi le sa i le itu tamatau lea ua fai atu tagata ia na ulufale maia. A, fai mo outou le Malo na saunia ae le i faavaeina le lalolagi. Lalolagi. E faitau foi la i totonu i ina i le Mataio e 25. La foi la na tulia le aualii ia. Mai ngā atu ia outou i fafo le mea o i ai le tau Amene. ma le liliuvau o ifo. Amen. I le mea la lea e i ai le lepa afi, na tapena foi la e le Atua le mea na e le i faavaeina le lalolagi. Amen. E atagia mai ai i ina, na silafia e le Atua e agasala le tagata. Amen. A. Ae vai lea na tapena e le Atua mea uma. Tapena foi la e le Atua le faaolataga. Amen. A, ke maua i le tusi lea o Peteu lea lau faitau atu. Amen. A, e le i te i le Atua. Amen. E le i te i le Atua na ua agasala le uluai tagata. Leai. O i kau ke iloa ai le mataisau o le Atua. Na prepare le Atua ae le i agasala Atamu ma Eva. Na prepare le Atua ae le i faia se Atamu ma se Eva ma se lalolagi. A. Ae vaai foi lea lau faitau atu i le Peteu. Peteu muamua. A, o lona fuaiupu la e a lau faitau atu ai fuaiupu e 19 ma le fuaiupu e 20. Amen. A, na faapea, a o le toto tāua o Keriso, pei o lo le tama'i mamoe e le pōnā lava. E leai foi sona leaga, na silafia lava e ia ana mua, a o le i faavaeina le lalolagi. Amene. Ko faalogo i ai? Ah, ua silafia e le Atua ae le ia, ae le i faavaeina le lalolagi. A ua faaalia mai i ona pō nei e gata ai ona o outou. Amen. Le ua faaali mai e le Atua ia ai, Tagata lea e ola nei i aso e gata ai, o oe, o ai, o oe lea ke maimoa mai ma maua. Amene, amen. Ah, mm. Vai le agalelei o le Atua. Na tapena la e le Atua ia le faaolataga. Ah. Ma le tai pei o le mea lea tatou tapena atu e faamanatu, e le i te i le Atua. Silafia lelei e le Atua. E paʻū ma agasala le tagata. Yes. Tapena mai, a o le toto tāua o Keriso pei o lo le tama'i mamoe e le pōnā lava, e leai foi sona leaga. Vaai, le toto tāua. A, o ai? Amen. O le tama'i mamoe. A, o ai le tama'i mamoe? Tama'i mamoe le tautala ai Ioane, le faalua ai pe faatonu tautala ai Ioane. A. Amene. Fai faauta e le tama'i mamoe a le Atua, le na te aveese agasala le lalolagi. Amen. A, o ai la e fai la o Ioane ia Iesu. A, koe oo a le taeao koe vaai atu foi o savali faauta i le tama'i mamoe a le Atua, le na te aveese agasala le lalolagi. Amene. E, vaai la i ai. A le molimau mai i. A, le molimau mai pe e teu i i foi lea. Na silafia lava e ia ana mua a o le i faavaeina le lalolagi. Amene. Ae leai se lalolagi, e leai se mea i le lalolagi nei, a ua i le finagalo o le Atua le toto o le tama'i. Amene. Le toto ai, le toto o lona alo o Iesu Keriso. Amen. Amene. Ia, pēlā o le a ou toe faaopoopo atu Malo. nei, a o le alofa lava ia o le Atua. O le alofa o le Atua na fai lona tino. A. Walked in two legs, huh? Ioe. Afai foi la e manatua le alofa lea, e eseese le alofa o le Atua ma le alofa o oe lea e ke maimoa mai ma au. O au ou te alofa nei a ou ika nei i le afiafi. Amen. Ke alofa nei a ou ika taeao. A, tagata lea na ou alofa i ai, e faifai lava ou ika i ai. A, e eseese la le alofa faale-tagata ma le alofa faale-Atua, lea e fai mai, the agape love of God. Amen. O le a le uiga o le alofa o le Atua? Unconditional love of God. O fea sa i ai le alofa? O le a le tino o le alofa o le Atua? O lona alo o Iesu Keriso. Na fai le tino o le alofa o le Atua. Amene. Na fai lona tino. Aisea? Leaga lea la ia, lea la ia foai mai i fea? Lea la ia foai mai i le lalolagi. A, Amen. lea fai mai ai Peteru, a, na ia silafia mai anamua, ae le i faavaeina le lalolagi, lea la ua foai mai, lea ua fai le tino. E leai se aoga i le faapea o le Atua, pei lava o oe ma au ma i tatou uma. A, leaga lou fai atu foi lea i le tagata foi, ese lou alofa ia oe, ese lou alofa ia oe. Ae le mamulu i ai se $5 po o se $10. Fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, aua e te alofa na o le upu ma le gutu. A, o le a le uiga o lena mea, na o upu lava, alofa, ese lou alofa ia oe man, ese lou alofa ia oe sis, ae le taitai mamulu i ai sina $5. A, o le uiga lena o le eseesega o le alofa o le Atua ma le alofa o le tagata. O le alofa o le tagata e alofa nei ae ika nanei. A o le Atua e le faapena. A, e le faapena. Ua e vaai e silafia e le Atua mai ana fea, mai le vavau, mai ana mua. Amen. A, la e oo mai lava i le taimi lenei. Amene. A, o la e alofa lava le Atua. A na fai la le tino, aua ke faapea na o le ese lou alofa iā oe. Ioe, i, I love you brother, I love you sister. Ah, ae e vili mai loa lou brother po o lou sister, ah, brother, e mafai lava ona ta mai se tupe matou faalavelave, tatou faalavelave lea e fai i Samoa, e sola loa. Ah, e fiu lou uso na o le tatagi, tatagi, tatagi o lau telefoni ia ua e le talia. Ah, o le eseesega lena o le alofa o le tagata ma le alofa o le Atua. O le alofa o le Atua na fai lona tino. Aisea le mea ua ala ai ona fai le tino o le alofa o le Atua? Leaga o lea la a ia, la a ia, la a ia foai mai. Ah, le fai mai faa-Peretania, For God so loved the world. Ah, He gave. He came. Na ia, na ia aumaia, na ia foai mai. Afai la o le alofa o le Atua e leai se tino, e leai se mea, o le a la le mea la a aumai e le Atua? Ah, For God so loved the world, he gave his only begotten Son. Ua e vaai e? Only begotten Son, lea na fai le tino o Iesu Keriso. Lea ua foai mai i le lalolagi. Ae a leai se tino, it's a wasting time. Ah, pei o le ala lea pastor foi lea e, Amen. e fai lava si loloko le fuaiupu lea ta te i ai. Ah. E, e matua loloko lava, pastor, e loloko. O le uiga o lau faamatalaga, pastor. Ia. Leaga lea tatou te talanoa i le love lea. Ah. Ia. E, e, o le love lea tatou te talanoa ai, it's called agape love. Ia. Ah. That's right. O le love, o le love lea e unconditional. Ia. E le faia i ni ou manatu. Ia, ia. Ah, e le faia pei ona, ona e alofa i le isi tagata e fai ou manatu. Ia. Ah, i lou mafaufau, it's a playing field e kau ai lou mafaufau. Aisea? Amen. Aua Praise the foi, Lord. aga faapea e pei lou love o le love lea, e le oo ia te oe mafaufauga ia. Praise the E te Lord. le faailoga foi tagata. Amene. Ah, e le faapena le Atua. Glory, Mai le hallelujah. alofa lea, o le alofa lea le talanoa ai le susuga i le faifeau. E, can you imagine foi lele God walking on two legs? E, e, e leai ma se isi o tatou o imagine ina se mea faapea leaga e tatou te le talitonu e sau le Atua i savali. Amene. A vai foi le, this is what we're talking about. O le alofa lea lea ka ma talanoa atu ai. O le alofa e le faatuaoia. O le alofa lea e kū kasi le alofa lea, e tūnoa. A, lona uiga, ua leva ona tatou iloa le fuaiupu, afai tatou te le i learn-ina lava se mea o le, mo, mo le alofa atu, ia, e, e, o lo o maumau le taimi. A, Pastor? Ia. Ia le Maumau lo tatou taimi le faaalu. E tatau ona tatou faia le mea lea tatou te ala ai ona tatou lauga atu i totonu i i, faamalosi atu i totonu i i, a, leaga e le aoga le tatou faia, ae leai se tino. Amen. A, leaga tino mai lava le alofa lea. Sa tino mai, sa savali mai tatou, sa moe mai tatou, a, sa tino le alofa lena lea na faatino e le Atua. Vaai i le tele o le mea na faatino ai, a o tatou lea e le mafai ona faatino le alofa. E le, pei o le mea lea na saunoa ai le faifeau. E leai se aoga lou fai atu e te alofa, ae le avatu. Ese le faigata o le avatu. A. Ia. Lea la la tatou ta ua oo la i ai le mea lea, Pastor. Ia, viia le Atua. Le upu lea o le avatu. Ia. A, leaga o le upu lona lua lea lea tatou te talanoa ai. Lea ua tatou talanoa ai ia Iesu le alofa atoatoa lea ua savali i le lalolagi nei, a, ua faatino e le Atua. Faatino lona alofa e a? E le na o le fai mai i le taimi lea na amata ai, na foai mai ai, ae na faatino lava. Aisea? Leaga e i ai le tino o le alofa. Ia, amene. A, e i ai le tino o le alofa. Oo mai loa la ia i le mea lea, o le a le tino o le alofa? A lea na aumai lona atalii. Ia. Auina mai, tuuina mai. O Iesu. Lea foi na fai mai ai Isaia i lana, i lana tusi. A, lea foi na fa, fa prophesize ai Isaia ia. Fai mai, e tuu atu ia te outou le a, le tama, e fanau mai mo outou le tama. Amene. Ae fai mai la ia, e foaina mo outou le atalii. Ia, viia le Atua. Leaga e relate i le mea lea na faatino ai. A, e i ai le connection o le tala lea a Isaia ma le mea lea na fai e le Atua e faasavali mai lona atalii i le tagata. O le a la le ituaiga o i ai e se mea o e a o tatou alo atu i aso maliu? Lea ua tatou molimauina le faatinoga e le Atua o Lona alofa. Ae a taua? Ae a taua lea e te maimoa mai, lea foi ma te talanoa atu, o se mea e tatau ona tatou mafaufau i ai. E le mafai ona tatou ignore ina le mea lea. E le mafai. Leaga lea ua faatino e le Atua Lona alofa. O le a se mea e te faatino ai lou alofa i le Atua? E manino ia le Tusi Paia. A fai mai Iesu, na ou fia ai. Kou te le i fafaga ia te au. A, na ou fia inu. Ae a oe i le aso lenei a o ta alo atu i aso maliu, i le faamanatuina ma taulia, o lea tatou te alo i le faamanatuina o le galuega lea na savali ai le Atua. Lea na savali ai lona atalii. A, o lea tatou te alo atu i ai. O le a sau tapenapenaga i ai, a o le a foi sau mea e fai mo e momoli atu ai lou agaga o le faafetai ia te ia? Pastor? Viia le Atua. O le matagofie foi lele o le mau, o le, e tasi lava le fuaiupu. Amen. Ae pei, ia, lea na saunoa atu foi ia pastor foi lele pei e fa vaega le i. Lea la ma te taumafai foi lele break down le, le verse le e tasi. Ia o le i ai se feau mo tatou uma. Amene. Ia aemaise lava la ia lo tatou Alii lea ua tatou te faatuatua i ai, pei ona ma fai atu foi lea. E leai se isi o tatou na vaai i ai. Amen. I le augatupulaga lea na i ai Iesu. Ia, le iloa pe a ma le 2000 tausaga talu ai. Amen. Na tupu ai le mea lea. A o le a le mea lea ua tatou faia ai? O le tatou talitonu ma lo tatou faatuatua i ai. Yes. E upu a Iesu ia, ia Toma, amuia e le vaai ae talitonu mai. Talitonu. Amen. Just the same as o le tatou mea lena lea e fai. Amen. E ui lava ina tatou le vaai i ai, ia lea tatou te talitonu lava ma o tatou faatuatua i ai. Ia i le ia Iesu Keriso. Amen. Ia pei lava ona molimau atu foi ia, foi ia saunoa mai foi susuga ia Pastor foi lea. O Iesu Keriso, o le o le ata na, na fai le tino o le alofa o le Atua. Amene. Aua faapea na o upu, o lona uiga, e mafai ona tau, ia, tau peloina foi lea ia le Atua. E le talitonu ai foi la ni tagata faapea, sole, a ma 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 ma. Ia, a o le verse lea e tasi, o le tele ia o le, Yes. O le alofa o le Atua i le lalolagi uma. Tatou te le iloa po o fia nei o augatupulaga. O lona uiga e including us. Ia. Leaga o lea tatou te fea, lea tatou te le lalolagi. E tatou te le o i tua ma le lalolagi, o lea tatou te soifua ma tatou nofo uma i le lalolagi. Amene. O ai la le agaalofa mai i ai le Atua? O oe ma a'u ma i tatou uma. Le lalolagi atoa, e alofa i le Saina, e alofa i le Korea, e alofa i le Sapani, e alofa i le Fiti, e alofa i le Toga, e alofa i Toelau, e alofa i Samoa ma Auli, o ai lava. A, lea la na, na mafua ai ona fai le tino o le alo, a, pe liu tino tagata le upu. O ai lea ua liu tino tagata? O ai lea ua liu tino e ala ia Iesu Keriso? O le Atua. A. Amen. Leaga lea fai mai ua liu tino tagata le upu. Ua lea fai mai le amataga Ioane muamua, fuaiupu muamua, 2, 3 ma le fuaiupu 14 lea ua tau talanoa atu ai. Amen. Lea fai mai le faa-Samoa le lokou. A, ia tau faamatalagatā lena upu o le lokou faa-Samoa po o le a lona uiga tonu lava po o le a lona uiga. Faapei le mea tau o le lokou ae faitau faa-Peretania e manino ai, manino ia o le word po o le upu. A, ua liu tino tagata le upu. Amen. Ua fai le tino o le upu o le Atua. O ai le tino o le upu a le Atua? O Iesu Keriso. Amen. A, le tino agasala ma le tino paia na, le na sau a, le na sau sau a i tagata le tino. Le tino ai, le tino o le Atua, i le tino lenei. A, ae leai se agasala a le Atua. A, a lea ua sau a, lea ua sau faamatagā, sau sasa. A, o a mea leaga uma ua fai, ka le ulu, ku le pau, pale kuikui, ku le sakaulo i luga o lona ua. Sasa i maea foi e, lea fai mai e lave ai mo filifili foi a pa le patua tulou, e sae mai lalo pau o le patua o Iesu. A, vai vai. Vai le mea ua oo i ai, a, i le tino lea o, a, o le Atua, po o lona alofa lea, lea ua fai le tino o Iesu, a, ia lea ua tatou manuia ai tatou. E faigofie ia o le tatou patepelei. A o le a? Na o le tatou salamo a. Salamo ia, salamo ia tatou agasala. Fea mea na tatou agasala ai? Mafua mai la ia Atamu ma Eva. A, lea la every generation la e sau lava le agasala. A, e oo mai lava la i le taimi o Iesu, lea ua sau Iesu, tapena le taulaga. Amen. Lea ua sau soli le ulu o le alii lea. A o lona faalavelave, o la e fealualuai solo lava sa tagi e le i, o la e free lava. Aisea leaga o le agaga. Amen. Faatoa maua lea fai mai ai le tusi o Faaaliga fai mai ua atu ua sau le agelu ma le filifili. Sau pue. Saisai le filifili ae kogi le toe e le gata. A o se upu a tatou, e leai se tatou mea e fai i ai, leaga o le agaga. Te vagana le Atua, a o le alofa, lea na fai le tino ia Iesu, auina mai la, ina ia, auina mai la e fai le mea lea ou te tau faamatala atu. Amene. Auina mai ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. O le a le galuega a Iesu na fai, o le a tatou faatuatua i ai. Amen. A lea na sau maliu. Amen. He sacrificed himself for our sins. See, a tilotilo i le Eperu 10, fa faitau i ai, na matua malie ai Iesu e sau. Fai i lona tama po o le Atua, i te le fiafia i koko oki ma mamoe ma pulu ma, Te le fiafia i toto o manu, a, ae faafetai ona o le tino ua e faia mo au. O le mea lea, o le a ou alu ai e fai lono, lou finagalo. Ua e vaai? A, he offer himself to come and sacrifice himself. A, he agree to come. A, leaga o se isi atalii e fai atu e sola. Amen. A, a, e faifai a latou agasala na e le o ke alo ke oki. Amen. Ae sia le manaia fai mai Iesu, ua tusia o au i le tusi taai. Ngai kau kali tusi e Heperu. A, pa e faitau ai. A, ia, pei o le au lea, si au lea toe faaopoopo atu foi lele. Fai mai ua ia tuuina. Faafetai i lau susuga i le faifeau, faafetai i lau susuga i le faamalamalamaina o le vaega ia leaga e taua. E pei ona ta talanoa ai, lea la ua oo i le upu lea tuuina. Ia. Ua ia tuuina mai. Ia. Leaga o le upu lea tuuina e le se upu faigofie. Ia. E faigofie ona tatou talanoa ma ta'u, ae faigata ona tatou faatino. Ia. O le tuuina mai lea o le atalii o le Atua, e le na o tatou feelinga. E le na o lo tatou faapea ua tatou feelinga le promise lea po o le gift lea o le meaalofa a le Atua, leaga o le gift i le Atua, o lana gift lea o le meaalofa lea mo i tatou. E le i faapea la na tatou pei ona tatou talanoa i le taimi ua tea, we didn't just feel it. The whole world touches him. Pai i ai. O le uiga lea ta te taumafai e faamatala atu, o le give. O le a le taua o le give ia te oe Samoa ma lau faafofogaaga i lenei afiafi? O au, o le taua ia. O le taua ia leaga na muamua give le Atua. Na muamua give mai le Atua lona atalii. Ae o tatou, e nonofo lava tatou ma faafaigata. O le mea ua tatau ona tupu Pastor i lau tilotilo i ai, ua tatau ona o faatasi o tatou mafaufau ma le upu. Ia, viia le Atua. Ua tatau ona fai e o tatou mafaufau le upu lea, ae leaga o le upu ia e tatou te faitauina, ae ese lava le mentality lea e i ai o tatou mafaufau. E le o faatinoina le upu lea tatou te faitaua. O le upu lea give, na matua fai mai Isaia, o le a foi, e fanau mai mo outou le tama, ae e foaina atu mo outou le atalii. Ua foai, lea ua foai, ua gau e a? E sau e fai ma sui o i tatou, e ave o tatou mataga. Lea e tapena i ai le a foi le Easter, lea e tapena i ai, o lea o le a alu e ave o tatou mataga e kaukau i luma o le satauro. O le agasala. O le agasala lea tatou te talanoa ai. Ae a? A foi lea ua manumalo e le Atua le agasala lea na tatou, o le totogi o le agasala o le a? O le oti. Lea ua totogi le mea lea. Amene. Lea ua totogi. Lea ua totogi le alu i luga o le satauro. Amene. A, o le matua manaia o lea mea. Lea ua totogi le tatou agasala. E deserve tatou? Leai. E le deserve tatou, a lea ua alu totogi. Leaga na fai mai lona tama i le amataga, i le Kenese 3, e fanau mai le tama. O le tama la lea. Tama la lea e le gata sa tatou faalogo i ai, a ua savali. Walking two legs, e pei ona promise ai lona atalii. Fai mai, lea ua aumai, ua tuuina mai. E, o le a sau mea e ke tapena ai Samoa e tuuina atu mo ia? O le a sau mea o e tapenapena i aso maliu e tuuina atu e faailoa i ai le a? Le agaga o le faafetai ona o le meaalofa sili lea a le Atua. O le gift of love. Gift of love. Ese le, ese le faigata o le mea na fai e le Atua a, ae na savali ai. Not just words, kākou, e le na o upu, ae na faatino. O le foai lea e talanoa ai, o mea e foai mai mo oe, o le a sau mea e foai i se isi? A sau se isi ia te oe e manao i se fesoasoani, e mafai ona e foai i ai. O le a le faigata po o le a le faigofie e ala ai ona e le foai? Ae manatua, le foai sili lea. E le mafai ona tatou talanoa pea i le alofa, ae le mafai ona tatou avatu. A, e le mafai ona tatou fai mai i luga o le TV ma mea faapea e tatou talanoa i le alofa, ae le mafai ona e avatu. Lona uiga e a? E le o faatinoa le alofa lea e te talanoa ai. Amene. O le Pastor, e te fia oo i ai ae ta te le i o i le isi vaega. Manaia, manaia tele yeah. i le vaega lea. Ou te fia oo laitiiti foi lele i ai, ona pe a fua la manatua i le taimi na agasala ai le tagata, a, na, o le promise a le Atua. Yeah. A, e fanau mai le fafine, o le fanau o le fafine lea, na te tuimomomo lou ulu. Yes. A, i le taimi na agasala ai le ulu e tagata. A o lau fanau, ia foi le, o le offspring. A, yeah, offspring, yeah. Ia, ua manatua e le i fanau mai e Iesu i le fafine lea. Amene. A, o upu foi lele, the prophecy. A, yeah. Foi lele pe a vaavaai i ai. Faapefetaga, a. Ioe, e mamao tele le va. Ia. A, mamao tele le va, lea ua uma ona ou fai atu e 10 au ngā tama mai, mai ia Atamu ia Noa, Noa ia Aperamo 10 au ngā tupulaga. Faatoa oso mai la le matai o muamua fai mai Aperamo i le tupu o Tavita, 14 au ngā tupulaga. Tupu o Tavita i le tafeaga i Papelonia, 14 au ngā tupulaga. Le tafeaga i Papelonia i le fanau mai o Iesu, le tama lea. Le tama lea na sau osi i le taulaga, le tama lea lea na folafola i le Ioane 3 mataupu fuaiupu 15. A, lea ma te talanoa atu ai. O le uiga o lau tala, o le, o le, o le, o le a foi le, o le promise a le Atua. Yes. A, yes. O i le taoto ai ia le, ia foi lea le promise mo le faaolataga. Aisea, leaga lea ua agasala Atamu ma Eva i. Lea la ua folafola i le tama i le Kenese e 3 mataupu e 15. O le uiga o lau tala foi lele ua toe fia faaopoopo atu ai Pastor, o le manaia o le, o le, o le foi lele, o le, o le connection. Ia. O le tama ma lona atalii. Amen. O le a se ata o aumai ai i, mo le mea foi lele e kasi le loto. Loko faatasi i le mea e tasi. Amene. Manatua lea na promise le tama i o, ae oo mai loa la i, ana faapea la e aumai le atalii ae le agree e sau, e le fia manao e sau, o lona uiga e leai se faaolataga. A, ua mala tatou. Amen. Ua mala tatou pe ana le agree Iesu e sau. A, aua lea, it's a long, long time ago. A, lea na promise ai lona tama, lea la ua fanau mai, ana faapea la e fanau mai Iesu ae fai atu ai le Atua ia, a, ae musu. O lona uiga, ua i mala lava tatou uma, ma le lalolagi uma. Amene. A, lona uiga e oti, e feoti atu lava ma le toe toe tutū mai ai lava. A o le tala lena a le Afioga Paia a le Atua, pe ana faapea e leai la se Iesu. Amene. Leai se maliu o Iesu, toe tu pei o le mea lea tatou te faamanatua. Ua uma. Ua uma le maliu o Iesu, ua uma lona toe tu, o le a le mea lea tatou te faia? Lea tatou te faia i le faatuatua ma le loto e talitonu i le mea lea na fai e Iesu. A, so, ia, tatou faia pea. Aisea? Leaga o lea e i lo tatou faamoemoe. Amen. A, afai la o isi isi foi ua fai fai ua galo ma, ia, lea ua toe faamanatu. Pei ona matou fai atu, o nei tala, o le faamanatu ma se toe logologo atu i le au kerisiano ma le tino keriso i le afiafi. Lea la lau fia faitau atua le mau lea. E faamaonia ai lau tala, na agree Iesu e sau. Sau e, sau e fai le finagalo o lona tama. Aua a na le agree Iesu e sau, ia, leai se tatou. A, lea au faifaitau atu ana i fuaiupu ia foi lele, e aumai e talitonu e connect lelei ma le mea lea ou te faasoa atu ai au. A, foi lele ina ia tatou malamalama faatasi uma foi lele i le mea, i le mataupu lea ma te fia talatalanoa atu ai. Amen. E te maua le, le Heperu 10, a. Amen. Lea la ou te tago e faitau uma faapea ona tuu ai loa lea. A. Amen. Fai mai, Auā o le Tulafono ua i ai le ata o mea lelei atalii, ae le o matua tusa o ia mea, e le mafai lava i ia taulaga o lo o avatu soo lava i lea tausaga ma lea tausaga ona faaatoatoaina ai o e faalatalata i ai. E le o atoatoa pe mama ai le aualii ia e fai i tausaga uma, fai taulaga sili. A, le o i totonu o le mea e sili ona paia, lea na alu i ai le tama o Ioane le Papatiso. Lea na le talitonu ai ae sau i fafo ua gugu. A, lea e mean ai ia, i mea ia sa fai feagaiga tuai. A, fai mai loa laia, a, Fuaiupu e 2, Ana mafaia po ua tuua ia taulaga, auā ana uma ona faamamaina o e na auauna ai, po ua le toe iloa agasala i le loto fuatia ifo. Ua e vaai, ana mafai na faamama i taulaga na, uiga ua uma. A, pe ana, a o lona faalavelave na e le i mama ai. A taulaga, taulaga ia i koko manu. A. Amen. O le a le mea lea e tupu i tagata ia o e faatino? O lea e galulue i ositaulaga, e le o mama ai, e le o atoatoa ai. A, e manino ia o le mau lea. A, lea ua faitau atu, fai mai le fuaiupu e 3, a o ia taulaga na faamanatu ai agasala i lea tausaga ma lea tausaga. O taulaga ia e fai i lea tausaga ma lea tausaga, e le mama ai. Na ona, na ona faamanatu, it's like a memorial. Memorial, yeah. A, Yeah. Sacrifices. A, le mea lea e fai every year. A, le manino lelei. A, ia, fai mai loa la ia, Auā e le mafai ona aveeseina o agasala, faalogo, auā e le mafai ona aveeseina o agasala i le toto povi poa maoti, vaai ai. Vaai, a ua fia, a ua fai i tausaga uma. Amen. Fai every year. I koko a, i koko magu. A, o povi ma oki ma a, mamoe ma a. A, fai mai e le mafai na, na aveesina ai agasala. E vaai e, e le mafai. Po o le a le tele o taulaga e fai, tele le koko o magu e, e masaa se i tulou le afiafi nei, e le mafai ona aveese ai agasala. Amen. I le taimi lea, o le feagaiga tuai. A, faalogo la lea faitautau atu pea. A, auā, ia, lea ua uma. A, fuaiupu e 5, o le mea lea ua fetalai mai ai o ia i lona maliu mai i le lalolagi, o ai lea? O Iesu lea. Iesu Keriso, ia. Iesu lea. A, maliu mai i le lalolagi, o manufasia atoa ma taulaga ua e le finagalo i ai. O ai lea e le manao ma le finagalo i taulaga ia? O lona Tama. O le Atua le Tama. A, a ua saunia e oe le tino mo a'u. O ai? O, le, o Iesu le tautala i, ua e saunia Dad, le tino mo a'u lou atalii. Faalogo la i upu a Iesu. A. Amen. Amen. O taulaga, mu ma taulaga mo agasala ua e le fiafia i ai, lea ua, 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 lea ua faalua na ta'u mai, a, a lea ta'u mai i luga, o manu fasia atoa ma taulaga ua e le finagalo i ai. Amen. A ua saunia e oe le tino mo a'u, o Iesu lea, o taulaga mu ma taulaga mo agasala ua e le fiafia i ai. O le a le mea lea ua i ai? Lea ua, ua, ua faalua na ta'u mai e Iesu. Lea, le le fiafia o lona tama i taulaga ia, i toto o manu. A, lea ua confirm mai i for the second time. Ia. A, vaai le manaia. A. Ia, fai mai loa lea Iesu. A mai sau popo e e le Atua nei. Fuaiupu e 7. Ona ou fai ane lea, lea atu ai. Lea atu ai, silasila mai ia, Ou te alu e faia lou finagalo. He agreed to come Amen. and sacrifice himself Yeah. for our sins. Yeah. Ua e vaai, aga le malie la i ai Iesu, a, i le polomisi a lona tama lea na fai tua i o i le Kenese e 3 fuaiupu e 15. Faafefea nei la tatou? What about us? Pe a na leai se taulaga lea na sau Iesu ma liu ai i luga o le satauro, o Iesu. Amen. A, e le o se perofeta, e le o se tupu, e le o se tagata, e le o se taitai lotu se i tulou le afiafi lenei Samoa. A, o ai na tautau i luga o le satauro? O Iesu e le o se tagata. Amene. A, o Iesu. A. Amen. E matuai manino lelei ia, ona ou fai ane lea le Atua e, silasila mai ia, ou te alu atu e faia lou finagalo. Faalogo i le isi fuaiupu, le isi vaega o le fuaiupu. Ua tusia au i le tusi taai, o le a le mea, ua leva ona tusi. Amen. Ua leva ona tusi e tusi upu ma, a. I fea, i le feagaiga tuai, la e tusitusi mai e Mose. A. Amene. La e tusitusi mai uma e Mose Kenese, Esoto, Levitiko, Numero, Deuteronome. A. Amene. Ua leva na tusi mai e ngā tusitusi mai tusi taai, la e afifi mai i totonu lea, le ata o le faaolataga ma le tama'i mamoe lea a le Atua lea e fai mai ai Ioane. Faauta i le tama'i mamoe a le Atua, le na te aveese agasala a le lalolagi. A lea la ua tautala mai Ioane i tusi le tolu, a, ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai lona alo pele e toatasi, ina ia le fano se tasi faatuatua ia te ia, a ia e maua e ia o le ola e faavavau. O le a le isi uiga o le mea lea o le ola e faavavau le fai mai ai Ioane? Amene. O le ola foi lenei e faavavau, ina ia latou iloa oe le Atua moni e toatasi, ma le na auina mai o Iesu Keriso. Amene. Kasi ngā uiga o le mea tau o le ola e faavavau Samoa ia i lenei afiafi. Amen. Ia, faamanuia mai Ina le ia Atua i le lenei afiafi. fano se tasi e faatuatua. Glory, hallelujah. Amene. Ia, o lo o taumafai lava e faa, e avatu ni ngai, ni ngai mau e faa, e faa, e confirmation o le, o le fuaiupu lea. A, Ia. e, e back ai ia le fuaiupu lea, leaga o le fuaiupu lea e taua. E, a, o le fuaiupu lea e tolu, a, suma le, o le mataupu e tolu fuaiupu e 16. O, a lea fai mai la ia, ina ia le fano se tasi e faatuatua. Lona uiga e a? Ia aua ne i a, ne i faaletonu i tatou ia e faatuatua. A, o lo o talanoa mai faapena le Tusi Paia. O le, o le vaega la lea o le faatuatua, o lo o talanoa foi lele i tagata ua, ua talia, ua talitonu i le a? I le atalii lea. Le atalii lea na sau e fai le galuega. A, o lea ua tatou talanoa i le faatuatua lea. Amene. E, i se isi faaupuga Samoa, A e talia Iesu, lea ua e talia le faaaloalo a le Atua. Leaga lea na manatu mai ia oe. Teitei manatu mai ia oe. Na manatu mai le Atua ina te ua, ina te ua e fago. O le faatuatua lea na aumai te ua e fago. A. O le uiga lena o le upu faatuatua lea i i. E a mai lou faatuatua i lenei afiafi? O e savali i le faatuatua, o lo o fai ni, ni au galuega, o le faatuatua faatino. A, e le aoga le tatou talanoa i le faatuatua, ae tatou nofonofo e leai se mea e faia. Aisea? O lona uiga o le faatuatua nofonofo. A, e le o galue le faatuatua lea. Ae A e talia Iesu, se ua tau mai ai le a? Lau faaaloalo, lou faaaloalo i le fetalaiga a le Atua. Amene. Lou faaaloalo ia te Ia. Leaga o mea uma lava na e tatau ona tatou mafaufau i ai i le vaiaso lenei. Vaiaso lenei lea tatou te o ai e faamanatu lona maliu. Manatua ua leva ona maliu Iesu. A, a leaga e fai mai, e faamanatu, faamanatu ai i lona maliu. Fai mai o le ipu lea, o le ipu o lou toto, o le feagaiga fou. A. Fai mai laia, e faamaligiina mo outou, tatou uma. A, e faamaligiina mo tatou. O le uiga, e le i tau faamatala mai e le Atua lena mea. A, a fai mai a le Atua, vaai, o le fafine lena e fanau mai ai le tama e soli, e tuuimomomo le ulu o le gata. O lea ua talanoa i le galuega lea o le a fai e lona atalii. Amene. Leaga e le faapea e sau lona atalii, e sau lona atalii e fai le galuega. Pei foi o tatou. O le atalii la lea, lea e maua ai e tatou le faatuatua pe a talia. Ua e talia Iesu e fai mo alii mo faaola. Leaga o le uiga lena o le tatou mataupu. Amene. O le uiga tonu lava lena o le tatou mataupu. E le mafai ona e oo i le, le mea lea e fai mai ai le faaiuga, e le mafai ona e oo i le ola e faavavau pe a e le talia le Iesu. Amene. E le Atua. E afiafi. O le mataulia, o le taunuuga lea o le tatou ata lea na faaali. Lea na fai atu ai i le amataga. O le taunuuga lea o le a? Ia maua le ola e faavavau. Amene. O le, o le faatuatua, tele ia o tagata lea e faamanatu mai ai le faatuatua i totonu o le Tusi Paia. A tatou tilotilo ia Aperamo, e tau le faitauina lena tala. Amene. Aisea? Leaga ua tatou manino ma mautinoa le mea na fai e Aperamo. O le ata lea o le mea lea na tupu. O Aperamo, e tasi lava lona biological son. A, e toalua lana fanau. Ia, ae o le isi alii e le i, e le o se kama o le feagaiga, a. Ae toatasi lava, fai mai le Atua ia Aperamo, ae akaaka Aperamo, fai mai ia, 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 le a foi le auauna a le Atua, fai mai, e faapenei le tausaga lea, ua maua lou atalii. A, ae akaaka Aperamo, aisea ua matutua. Ae o le faatuatua, fai mai lea o le Atua, e gata ua, ua, ua maua le atalii moni lava o Aperamo, ae fai mai le Atua, vaai, alu e ave lou atalii lena. Alu e ave e osi mai ai se taulaga ia au. Lea ua tatou talanoa i le faatuatua. Amene. Aisea? Leaga o le faatuatua e te talia ai Iesu Keriso. Amene. O le faatuatua foi e ala ai ona e oo i le ola e faavavau. A e le faatuatua, o lau talia Iesu Keriso ua e toe fanau faalua. Amene. O lou fanau fouina lea, e leai ma se auala e te alu ai i le ola e faavavau lea. Leai ma se isi auala, na o le pau lava lea o le auala o ai? O lou talia o Iesu Keriso e fai ma ou Alii ma ou Faaola. Ona e a laia? Ona e maua lea o le ola lea e faavavau e talanoa mai ai le Tusi Paia. Amene. Talia Iesu. O le Iesu lava lea, lea la a tatou faamanatuina i le vaiaso lenei, faaiuga o le vaiaso lenei, a, faamanatu lona maliu. E le gata na maliu Iesu, a na toe tu manumalo i le tuugamau, manumalo i le oti, a Pastor? Ia. Manumalo i le oti, a. Mea na e tau mai ai le power o le Atua lea. E le gata na maliu, ae na toe tu, ua na leai se toe tu e maimau le taimi, a. Ia. Toe tu manumalo, o le a le mea ua tupu? Ua manumalo i le oti. Ua uma ona, ona faamagalo agasala ia na i luga o le satauro, ae sau, toe alu, Toe, toe, toe afio mai, toe tu mai, ona o le a? I se i tau mai ai, ua manumalo tatou i le oti. A, ana e tele o talitonuga e eseese talitonuga. A, ua ana le toe tu Iesu, e maimau tatou taimi. Amene. E, e i ai talitonuga a le au Musilimi ma le au, a, Mohammed, latou talitonuga ia e le o talitonu i le toe tu. Amene. A o latou perofeta o Mohammed, ia, na oti lava e le toe tu. Amene. E oo lava i Musilimi, feoti latou perofeta e le i toe tu. Amene. E tele talitonuga faapena, a o tatou o le talitonuga, o ai? O Iesu lea. Iesu lea na aumai, lea o le a tatou faamanatuina, a e le talia, e te le oo i le ola e faavavau lea e talanoa ai Tusi Paia. Le ola e faavavau lea e talanoa ai le tusi lea ai. A Mataio 25 a Pastor? Mataio 25 34. A, na e fai mai ai, ona fai atu ai lea o le tupu i e, lea na e aumai muamua foi Pastor. Yeah. Fai mai, i e o i lona itu taumatau, o mai ia. Fai mai o mai. Outou ua faamanuiaina e lou Tama. O ai na faamanuiaina la tagata ia? O le Tama o le, o Iesu. A, fai mai, ia fai mo outou tofi le Malo ua saunia mo outou. Ua leva na sauni le Malo lea. Fai mai, e fai mo outou le Malo ua leva na saunia, ae le i faavaeina le lalolagi. O le tele lena o le alu i tua o le Atua. Leaga foi o le Atua e omnipotent. A, o le Atua e silafia mea uma. O le Atua e i ai i mea uma. A, omnipresence. O le Atua e i ai le malosi uma. A, o le loloko lena o le fetalaiga lea a le Atua. Aisea? Fai mai o lo o i ai le mea o lo o faatali mai mo i tatou. E, se Atua i ngā lelei. A, Pastor? Ia, e i ai le Se Atua i ngā lelei langa Ua leva ona tapena le mea lea. E, e faamaonia ai i i, o le Atua is all knowing. E iloa mea uma. E silafia mea uma. E faagafea faia e le tagata soifua lea mea na, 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 na plan mai le amataga, ua leva ae le i faia le faavaeina o le lalolagi, plan le tofi o tatou. Leai se isi e mafaia. A o le maoae lea o le Atua lea tatou tapuai ai. A o le uiga o le faamatalaga, a e le talia le meaalofa lea, le gift lea, e te le oo lava i le ola faavavau. Samoa, o le gift lea na aumai e le Atua, o lona atalii, e mafua ai ona e oo i le ola e faavavau. Pastor? Ia, ia. Sina mea, manu e le i. Ia, o le ta taimi, ia, o le lea ua manino ia au fala foi i ta mataupu ma le ta faasoa. Ia, na ona ou toe fia faaopoopo atu lava i le mea lea ua e saunoa foi lea i le, a, i le talia. Amen. E le mafai ona tatou feoai feoai tatou talia. Amen. O le mea sili ona taua, o le tatou malamalama. A tatou malamalama loa i le aoaoina o le upu a le Atua, o le mea muamua lava lea. Amen. Amen. E aoao mai ai ia le, le teuteuala, o le Salamo. Ina salamoia outou, ua latalata mai le Malo o le Atua. Na te maua le Mataio, a, e lua foi po e lua. Ae sau Iesu na ua matua muli, o Iesu e mulimuli mai tua Ioane le, a. Na sau le Mataio 3 foi po e 7. Same word. Repent. Repent. That the kingdom of God is here. Manaia o le faitauga alii pastor. E le, o le uiga la o lau faamatalaga, o le tatou taliaina o Iesu, a, ma le atalii lea na auina mai i le lalolagi, o le mea muamua, o le laasaga muamua o lou soifua ma lou ola, Amen. a tatou malamalama, ona tatou salamo loa lea. Amen. Ia, ona tatou talia lea. Tatou talia i le faatuatua. Leaga e alu e te talai ia fesili ngā tagata e fai mai ia te oe. Masani na oo ia au mea ngā. Fai atu i tagata uma fai le message. E te fia talia ia le savali. E fai mai tagata, o le a ngā mea kau o le talia? Ah, fesili mai faapena, o le le malamalama. Amen. Ah, a le fai mai ia le Mataio e 13 foi po 10. Ai se tasi e faalogo i le upu o le Malo ae le lagona. O le upu na i ai le faa-Samoa. Ae tago e faitau le faa-Peretania, la e fai mai ia, o le a? O le understanding. Amen. E le o le lagona, ae o le a? O le malamalama. Ai se tasi e le malamalama i le upu o le Malo. Amen. Ona alu ane ai loa le o loo leaga, ua gaoi le upu a le Atua po o le upu o le Malo i lona loto. Amen. Fea le fia tuu ai le upu a le Atua? Amen. Ah, Amen. O le mafaufau. Ah, lea fai mai le repent. O le a le uiga o le upu repent? Ah, o le turn around from your sin and face yourself to God. Ah, o lou fulitua lea i le agasala, ae faasaga ae ou mata i le Atua. O le a le kele o lau turn? O le 180 degrees turn. Ah, a faapea o lea ou te faasaga atu faapea, lea ou te vaai mai lea ou te faasaga atu ia outou le, ah. Nia fai mai o lou fulitua, o lona uiga e tatau ona u atu lou papatua ia outou, ia ae faasaga ou mata i ina i tua, o le mea la na tau o le repent. A lea fai mai lea le, le faa-Peretania foga le, o le change your mind or change the way you think. Amen. Ah, e le o fai mai faapea change your heart. A kau le change o le heart, e o lou fatu, sui lou fatu. Ah, a o le upu ea, e faaleagaga. Ah, change your mind, sui lou mafaufau. Ah, repent means to turn around. Ah, and turn your back to your sins and face yourself to God. Ia pei o le uiga lena o lau toe fia faaopoopo atu i le upu lea, ina ia, ina ia tatou malamalama, o tatou talia loa lea. Ah, ia ma le agaga faaaloalo, Pastor. Malo, malo. Ia, viia le Atua nei itula afiafi ma E ese le manaia o le mea lea na e toe faaopoopo mai ai, Pastor. Ei. O le manaia o le mea, e, e, e sao lelei o le malamalama. Ah, o mea nei, e le ni mea fou, Pastor. Ia. E le ni mea fou. Faamanatu E, o lea lava sa i totonu o le Tusi Paia, ae o le eseese o le tatou interpretations o le Afioga a le Atua. A, pei ona e saunoa le malamalama lea, sao lelei, we need to understand. A, e tatau ona tatou malamalama foi lele i le interpretation o le Afioga a le Atua leaga Amen. a le, a tatou le malamalama ai, e fou. Ia. Mai foi lea ina ua fai atu Iesu i le motu tagata i le, i le Mataio 4 fuaiupu 17. Pei ia o le mea lea na fai ai Ioane i le mataupu e tolu. Ae sau foi Iesu, afio mai Iesu ina ua foi mai luga i le mea sa i ai sa, sa tatalo ai. A, foi mai Iesu, o lana, o lana verse muamua lana na fai, fai mai, repent, for the kingdom, e fou i le faalogo o tagata. A, e le o malamalama tagata. Aisea? Leaga e le faapea le mea na, fa, na expect e tagata. O le mea la lena e tatau ona malamalama ai tatou. A, manaia lau faaopoopo lea i le understand. Everything is about understanding. A, Pastor? A e le malamalama, e maimau le poto na ia ita. A, a e le malamalama, e maimau le tele o mea lea ou te iloa. Amen. Amene. Viia le Atua. E maimau atoa. Ae a e le faatinoa foi, a e malamalama ma, ma tele lou poto, ae le faatinoa, e waste of time. Yeah. E leai se aoga. Ah, yeah. Leaga e le o aoga mo oe, le o aoga Waste your gift and your talent from God. Ai. E maumau ai lou taimi. But Samoa, o le, o le, o le tau faamalamalamaina atu lena o se vaega foi lele, a o tatou olo atu i, i, i aso, i aso maliu e faamanatu le, le galuega a Iesu na fai i luga o le satauro. E le, e le tau aoaia e puaa tamafaiga Samoa, o se taulogologo, ia ma se fesoasoani foi E le o ia i matou foi se atoatoa, ae ou te talitonu o le tatou galuega e fai faatasi. Amene. Ia, ou te masalo o le tatou polokalame lea, Samoa, faafetai i lau faafofogaaga, faafetai foi i lou mafuta mai, lou faatasi mai, ona o le tatou taimi. Ia, ou te masalo o le a faagata ai i i tatou polokalame, ia, ae tatou taitai atu lou soifua, so matou ola i le Aso Lulu, ia tatou toe feiloai ai foi. Manuia ia faasausauga o le afiafi aemaise foi faiga malologa o le afiafi. Alafai mai taeao, ia alofagia e le Atua pe a finagalo i ai, ia tatou te viia pea le Atua. O le a tuu atu i le susuga i le faifeau nei e faauma tatou i se tatalo, ia ona tatou taumavae ai lea ma le faaaloalo. Tatou tatalo. Ieova e le Atua lo matou Tama, faamaualalo a matou loto i lenei afiafi. Ma o matou momoli ma faafoi atu le loto o le faafetai, Amen. Le viiga ma le faamanu i lau afio. Ia ina ua faaiu ma le manuia foi lenei mataupu, Tama, pei lava ona ma valaau i lau afio, ia maua tagata ma te le iloa se mea ma te vaivai. Ia ma te toe fia momoli le faafetai i lau afio, faafetai Tama, faafetai Iesu, faafetai Agaga Paia. Ia ua ma lagonaina lau afio i lenei afiafi. Ua ma lagonaina lou fetalai mai. Ua ma lagonaina lau faauuga. Faafetai. Ua ma lagonaina lou agalelei. Amen. Aemaise o lau tufa i lenei afiafi. Amen. Tama, faafetai. Tau lava ina faaaoga mai o ma tagata. Amen. O ni auauna faia o lou finagalo. Tai ua e faaaoga o ma leo, yes. Faaaoga foi o ma gutu, faagaoioi foi o ma laulauфaiva. Amen. Ia, o se malosi le mafai ona oo atu i ai se malosi o ia i ma. Ua ma tatalo, ia lafoai atu i lou Agaga Paia na te Hallelujah. Na te faamalamalama atili lau upu i ai o finagalo ma loto. Thank you, Tama. Ia, o ou tagata, aemaise o lau Ekalesia, nei afiafi, aemaise uo ma paaga Global Kingdom TV Channel. Amen. Ia, aemaise le aufaigaluega paia mo latou faletua, uso matua fafine i le Alii, le au paia ma le au pele i le afiafi lenei Tama. Ia, faatoa atu e lou Agaga Paia, ia faamanuia ia i latou uma. A o le sili o ia mea uma, ia laveaiina se agaga mo lou Malo lo matou Atua. Se upu se tala ua le tusa ma lau faafofoga i le afiafi lenei, ia e poto lava le tagata, e na te le iloa le taimi e sese ai. Ia faamagalo mai i maua o au auauna i lenei afiafi, pe afai o ma sese lo matou Atua. Ia faamagalo i maua i le toto paia o le matou Alii o Iesu Keriso. Ia faamanuia mai lau afio le Susuga i le Alii Faatonu. Amen. Ia faapea foi lenei auaunaga Global Kingdom TV Channel, faamanuia ia auauna. Amen. Ia sa galulue i lenei aso mai lava i le tafaoata seia aulia mai lenei afiafi lo matou Atua. Ia ia i ai lau faauuga i luga o i matou. Faafetai Tama. Ia matou moe ma malolo i lenei po, ia malutia i matou, matou toe alafai mai ia taeao pe a tusa ma lou finagalo, ia faaauau lenei auaunaga ina ia viia o lau afio i mea uma. O la matou tatalo lea le ia i lenei itula o le afiafi, auala o le a matou ia i luga o le alo, le ala e foi atu i aiga lenei afiafi lo matou Atua, ia faaloaloa pea ou aao. Puipui ma e leoleo i matou uma i luga o le ala. Yes. I lenei afiafi taunuu ma le manuia i o matou aiga, ia ae matou toe faafoi atu pea le viiga i lau afio i lenei afiafi. O le matou tatalo lea le Alii e, ua matou tatalo ma valaau atu ai, e ala atu lea i le suafa pele, le suafa mamalu, le suafa paia, le suafa maualuga, o le suafa lautele, le suafa o i ai le alofa ma le alofa mutimuti vae, le suafa o le matou Alii o Iesu Keriso. Ua ma tatalo ma valaau atu ai. Amene, ma amene, ma amene. Soifua ia Samoa. Malo o le masuisui le faatoatoa i le galuega o le. matou Ieova e, a ia tuuina atu iā oe le viiga ma le mamalu, auā o oe o le Tupu o tupu, le Mataisau oe o mea uma. Ua papatiso ai le Metotisi i faamanuiaga.